Topa kaya nga panpi na ingin di. Topa ko no itinon pia. Kovela apoy na tom te kala tunita kina. Nang ma tung to na ikile thute tung to na nang ma pia. Nang ma thupi na pitay di nga kay na tiyo no saklay sa kina kyang kipatu kon genu ay. Topa naman kalasak ding tiyo katugen ding tiyo topa naman panpi inlan. Kautia di nga Vazol na ikile sa tuwa ikile again tiya sa tema amadi nga hampan na punay te di na topa tuinta kon sa ding kiyang piyo tiyo ay ikile ami malma amate topa nang makuta kon lano ay ka hunzar hun sungon umpiin lan mga boy nam loa kahi dingbang takte hui thei di na hun umpiin chinon ngenin topa sa Christ ming kong thu mai tuinta kina topa nuno itehan pia pangay na sang anang ay tebang ay ikile mobile phone online tungtunga ng IT hitale ay kile til tuam zanga hay na en ka khem peute amasai na no te ting ni tak pha khon chi ha mi khen khat te adi na tu ni tak pha ai kholet ke mai the ya ai hang ina to pan nang hin na hon pia dam na hon pia ama bia ama phata ama thupi na pe the lai dinga nang hin nan hoi sak lai ja kina tuin ta kina ATI ding na ni tak pha hi ma ma hi tuni ta kina thil khat kon ni nuama ilung simte hongina ihak sat nai ke le lung kham nai mang ban na te teng teng lakhya ina to pa han ho pi theina ding na ilung simte hongina tuin ta kina to pa phat khom le chia ila bia namas ding ina fa na pao nang kong pa to hi chi lai na to pa thupi na pe na to pa pele ichi hi som leguk chang som ni le thuma ban som ni lenga leitung luate ting tingo to pa to in la saun la ni tengin a hot dam na thu thei sakun nam chi laka athupi dan genun la mi chi te laka athili lamdang te gen zakun to pa la athupia nak pi ma phading a hi ziakin pathian ting sanga ki tak ding a hi to pan thupi na tanghen lung simle o to pa phaning ka khel na teng aman lamang hi amin siang phatun chilai na to pa biak nai sun zum lai ding lung simle o to pa phaning aman tunga
Jesu Christ na ikhel na te alamang tua happy na zagina happy na kong lian pi ta kon ki honga tua pen mi khen khatia ding ilowina nang le ke ut pe ma tia dinga tua happy na kong ki hong hi ai tuin ta kina una nang ya happy na mi chi adinga hong hai lai na tua samnaw ni happy na samnaw nim nang na zaya ai kele tua happy na man swading na hiyam hay lung sim nei ko na tuin ta kina I thute na late sa ko lai dinga tu na happy na kong ki hong I mi teng le nam chi ta di na I thute nga ito ina I to pa kinga thum ko na late sa to lai di Hey
pastor thang milu na kunon sang ding e Pathianin hunoi takon pia a tunita ka ama bia khom na pathian phat khom na hun lam kanod division choir te makaya zang thei manini ki pang mama pathian tunga ki pa thu ka gen masahi wana big takina lam kanod division na pana heutu pa ds reverend thangkhan gin le heutu te dei sangna tangina tunita hun yaya hamphana thu pi tak zang thei dina ka oma amau te tunga le pathian minin ki pa thu ka gen a he tunita kin hun tom chika hundanga I heutu te na pathian thu lai siang tho thun sut pi bangwa sut lowa hun tom chik sunga biang na to kisai biang na ichi ging tu te adinga galvan hoi mama ging tu te adinga galvan man phama ma ahi na to kisai saulo chika endia kisa hi chi mi pi te a ente koi pe ma a yai thu na ngai te zagdina ka hon gen masa ai lai siang tho pathian o ingai khe pa dinga wai zo chiang ina I thu gen diang ilut pa di lai siang tho tunita ka dingai tang tel chronicle ni na bung som ni tang som ni le khal le som ni le ni ai dinga wana mika lai bu a zolne mika lai bu a bunguk na tang gu kapan tang giat tani de himale tang giat na kyon sim ding ka hi yaya amasai sim ding chronicle lai bu ni na bung som ni tang som ni le khal le som ni le ni pathian o inangai ding mi pi te ahan thon hitin se pai te ma a pai ko ma to pa toy na le asyang tho kilom dan phat dinga lasami ding te asep hi o to pa kianga ki pa thu genun achin nala tang tonin a omsin ngala chi un achi hi huan la asakwa aphat takun amon suante moab suante tanga mi te zudate swaldinga hongkwante guktan ding mi topan akoya avwal lelta u hi mika laibu zolne mika laibu bunguk tanggu kapan tanggiat ide himale tanggiat nakia kahon sim kheding omi hing ahoi nang ahon en sakta hi topan nanghon phut bangahia dik taka hi le he pina id le napathian to kiniam khia ka ton khom ai keimo athuisim topan itan cha tadina hun wal zol sakta hen tuni takin dinai gen bangina biang na la aphat khom na hun ichia yaya I biang na I phat khom na pen bang chi banga phatwama bang a kizang hi hiam chi tampi gen loin leng ichet vekta ko kaging ta ai ni kum sungin ai sap tuam pumpi na ibc na hiai biang na to kisai thupi na kum khat igena gen hit zolo ding thu a hi himale tuin leng hiaya saulo chi gen be leng ut e Robert Weber kichi America gamading a theologian min thang mama alai bugel tampi ta kauma himale ama amin than pi khol diak worship the early church kichi bang I kele worship all and new kichi te bang yete tungto na min thang mama hiami na ama theologian pastor le teacher author lehi mitu pi ma mai na again bang hi hiami chale thukhun loi hunina biang na kichi tu pem hiang namasa zia ka biang na ahi a himale thukhun thakhuna biang na ichi chang ina Chris ina mihial mangthang ding te hel nasalapan api hiak aswa tak sakzia ka biang na ahi anachi ahi wai zia kina tuni in nangle ke hiai thukhun thakhuna omging tute adingin biang na pen bangaya bangzia ka bedika ya chikidot sangina bangzia ka pathian belo thei dika ya chi pen ikidot to khizoina kangai to ahi wai zia kin thukhun thak ging tuten eitena Chrisin khelna apanaun swatak sakzia kin pathian ibiak ding ahi chi hi ithei masak dina de huai kasama ma ahi
na hin khuwa mi mal che tin ki vel thak le hang ki en thak chial le hang bang ibanga ipian tunga pani na ikhosang na ine ki ta ka ikhosang na bang kima en to le hang tu hun chiang tana hun pi pa pathian ina hun pi dan bang china pathian kyanga ki pa thui ge na yai tana hun dop kang na yai tana wol zo na thu pi ta kon piak lain pathian kyanga bang china ki pa thu na ge na bang china pathian kyang ki pa thu ka ge na wai te zekin pathian ka bi kha ya wai te zekin pathian kyang ki pa thu ka gen kha ya chi hi ikit vela ikingai tu mama de poimo ahe hiya ithei de poimo non tu bang hiya mi chale itunga ahoi mama pathian itunga itan volo volzo non pe pa pathian wai bang china ahoi na ipe thuk thei dia thilpia kin mo ai kele na sepin mo yai te tu e adinga thil bai lam mi lo ahe himale thil bai lam tak le thil hoi mama e adinga ipiak thuk thei na tu biak na ahe pathian kenga ki pa thui gen thena pathian itunga hoi mama na I thuk thena sun tu lung tang teng teng to I biak piak na wai hi ai wai zekin tu ni in na hoi sep le til piak te abai lam dan ni ngai to kha khimale wai te sang abai lam zo ilung tang tong apana phat na ilung tang tong apana luang hia biang na to pathian ni biaka I phat le wai tu ea dinga aman pa anuam le apoimo pen pen khathi ahi wai zekin keima ma bang aikele nang ma leng hi kingai to le hang ipu za sanga thupi zon wal zol pa pathian hi lain ahon wal zol na ahon pi na ahon makai na tampi tak itan nungin wai te I ham phan na pen mukhalo I ham phan na pen thei khalo hi khak le tuni in mi tampin hiai hun de ya hiai bang hun zanguta beuta aum laya bethelo tampi telaka nangle keitu mi hampa ihi manin phanna biak piak na te piai na ihi na bang to ihi na teng teng to pa de gimlim le nam tuina biak piak na lan khele hang huai tu to pa adia ihi thei I biak na ding san le I biak lo thelo na zia khi ahi John MacArthur yeleng mimin thang mama Christian tu khanga tia dingina thelo mi khat pastor lenga hi lai buleng tampia gela evangelical heu tu laka talang ma khatai aman again bangi hia mi chale biang na ichi Christian te adinga biakina biakhom na tan lela khol san mai thelo thil hi poimo pen te laka khatahi achei wai zekina unau tu ni in ye the dia poimo tu bangi hiami chale I biang na pen biakina I biak thelo lain biak na pen be ai zen ke ya biakina ai kiale apol pola sabtuama I biak khom thelo lain I biak na pen be hiloina ma ni hin na chiata pathian na tunga hoina pathian ka tunga hoina pathian ni in kuan tunga hoina pathian ni chile namte tunga hoina te ngai tu koma biak na pen khol thei mai lo hi chi thei dina poimo ka sa ai ya again no bangi yami chale ilai siang tho simna en le hang mika bungguk tangguk na paniet sugle biak piang na ki thoi na le pum piak te pathian biang na bukim hilowahi wai te tu pathian ki pa pi lam hilowahi chi chiang takina lai siang thoi mu ai hal tum thilat te bong no te belam te ai kile sathau te wai te pathian ki pa ke chi mu ai bang to hia to pa ma kong pai dinga pathian tungnung ma kakun ding hal tum thilat te bong no kum khata upa te to ama kong pai dia hia to pan wai te ki pa pi hilowahi to pa wai te ki pa hilowahi thilat te mi hi banga hi te limchin biak na te to pa ki pa hilowahi wai zekin ging tu khatina ithei dia poimo mama tu nanga suak mi ai va kopi hilo mi ai lak son hilo nanga keya hong suak khia ikipa na pathian itunga hoi sang na pathian e adinga man pai sang na anasep athil hi wai te tung to na ihin na pa na hong pot khia wai a hi to pa na lamet wai tu biang na dik takhi ahi
mi hi bang hi a mi chin bang a ching huaina pathian kipak sak lo hi ai wai zakin tuni in ngai to ma le hang tang ya ta hun gen suka to pa hun phut banga hiya achi gimlim sathau te to biang na mo ganta si san to biang na mo ai kia le thil tuam hal mang thil lat te biang na mo hilo o mi hing hoi nanga hon ngiat a hon ensak wai tu bangai chele to pa nanga hon phut tu dik taka hi le he pina id dik taka hi ihin na a pathian bia kina be khom anuama I phat khoma I heu tu tena biang na makai tena tu lengla ina phat khom non makai wa anuama hinna athak sakahi himale yaya dik taka hi le he pina it pathian ina biang na ahon ngiat penzo la phata biakin sunga ai kele hol sunga ai kele program khata chi te sanga poimo ma sa pen tu nahin na kahin na to pa biak piang na to pa za piang na wai iluan hiak sak masak poimo ai pau na te bung som ni le thum tang som ni le gu ka en le te katapa na lung tang hon pia in achai hal mang thil lat te non kia bong no kum khat te non kia belam pa te non kia sathau gim nam tui bua te non kia nalung tang kalung tang hai tunin to pan ahon yat wai bana ye non le tan chune mathai gel bung som ni le ni tang som thum le sagia lung tang ai kele kha ai kele lung sim teng to ache ahon yat pen tak tu lung tang na kha na lung sim na ngai tua na teng wai na dan tu ihi na bang ihi na teng Chris in khel na panon tat khiak zo lain dik tat taka hing ding ama de na banga hing ding hon lamena wai hin na dik tat na to Chris ibiak ding hi na bang to ichia kham thei to ne guk to pa biang na pen to pa na ki pa pi ke ding chi chiang ta kai thei sai himale ihina diktat zolo kom pipi himalayang Chris tili te na to ki thoi na set the ding Chris in on bol sak wai ki thoi na zanga pathian I biak ding to pa de dan hi ahi Hebrew pa na sema akichia sapa wa here za chinaya hiai sema kichi tu zudate paidana zudaten jingle ni tak tenga pathian biak na again khomu asak khomu higige ahi ama wadinga apoi mo mama hi lo the lo ni khatan ni ve jing le ni ta ka a hi lo the lo huai hi ahi e ading ina banga hi ale ichale pathian biak piang na nahin na to na kha teng to na hi the na teng zanga biak piang na pen akibanga jing le ni ta ka recite gige gen gige sak gige akibang hi gige chi hiloina pathian na tunga hoina te thei ko ma ahununa na hi huai to pa hun ngiat ahi one is on de gen no bangi yami chele chronicle isim na pena enle hang ye biang na pen ging tu te adinga vanjat poimo tak vanjat man phataka hi na chiang takina akimuthe ahi yai biak piang na phat na ging tu tia dia galvan igal zo na ding igal do na dinga izat ding a hi lain sepai tia dinga thau atoyu a eging tu tia ding na biak piang na phat na te igalvan dinga hi lain azang siam kitam lo ma bang kasa ai keitelina hiya imu thei bang hi hiya mi chale pathian ibiaka alung kim nak le abetu te ading ina damna atuna hi chi lai siang tho imu ahi abane chugle yaya Jehoshaphat le amite galdo na imu a wayamau te galdo na agalzo na thugu ku banga hoi te gina na su thak leute chronicle ni na bungsom ni na aveka simmalo hi manin ana en thak leute agalzo na thugu ku tu galvan tem sau te tepi te thau te hiloina pathian biaka pathian phatna ai lamdang mama chu pathian phata pathian biang na pen gal vana zat thei ding ma ya chi nagin tak kole en thak leute ana su thang ma leute ya agal tewe ta le bangomia mi chele mi tampen ma tam a hiu achi mi tampen ma tam
agal matong dinga azat tu biak na makai te ding tu te pathian beding te eite gal do na amatong ding hi e mu the gal do na ai van za ding ai dinga mu the lo gal do na leng i van za ding ai biak na ma hi tho tho ai ding tu na hi le ding tu ka hi le Chris zuite a ding na hi ai tu alo the lo hi ge ai avan za tu biak piak na late sa ki ko wa o te suwa khiak changun gal zona waya pathian ama lema ki hi thupi in gal ha je ka temwai siam je ka thal ha je ka chi te loina pathian ina thupi na waya amusak ai wana thukun thaka na septe bung som le guka enlew te tang som ni le ngapan som ni le gian na sim to le Peter lo Paul le Silas te suang kula aom lai wa thil tung namdingu ai alam dang mama tu suang kul to nga asung to nga thuma lasa pathiana phalayun zinong linga akol buteong ki hong ki phela kong khak tiong ki honga huchina suang kul veng pan ahon phokin lawin ami ven teng tai mang man di asak zia kin ama le ma bang kitha asom je nei pathianina zat mama galvan ging tu tia dinga ahon piak hiam mama han mama tu biang na pathian phanna himok ai abani suklaya le vai hom mi te bungsagi na en leu te tang som ni le khata huai chawa yen zual dinga bungsagi hotana na sim suk leu te Gideon le ami te galzona Gideon le vai hom mi te a le Gideon le ami te galdona imua huaya bangomia mi chale amana agaldona a avan zattu banghi hia mi chile amaleng pathian biang na ma anahi ai ami te to hoi taka ki organize na abung pumpi simmallo de hi manin tang som le nie le agal teu sim seng lo atama hi achiwa wana tang thumna sina en leute a sepai te mi tam dan sing thumle sang ni aphawa wana alawa kik to tuidon na etchen na a waya achinglo to akigo mina mi sing thumle sang le zasagi te akik saka mi bangza to gal do dina kuana chile mi zathum to ahi mi zathum ke to mi sing wal sing thum sang ni to kuan khemasa himale atak taka gal do namuna mi zathum ke to apangu a waileng banghi hia mi chale atu omdan nal hoi kasang mama hiai ahi kul kima michi amau pan mun chia ta ading vekwa huchin sepai teng ataiwa akikowa achia he amau hi thei bangina apan namun chia to pangina pathian le Gideona dingina chia akiko chiangun galte zulmangu ai wayom dan tu bangi yami chiale unau te tu ne in biak na pathian lungkim na tu e adinga galvan hoi pen ging tu te ading na ahi wai ziakin biaka om pen pathian na hi manin nang u dan na biak pen ama de dani hollo the hi ama de dale ama ngiat om hi manin wai dan in belehang idam na ding ahi in sungal do na hi ya na tate to kala gal do na hi ya na pasal to na zito kala do na hi ya ya na hileng khovel pumpi na do wai do leng hi gal dang leng midang ituam dung zwin imi mala ido leng tampi ta ka omding wai te zo theina om tu mo banga unaw pathian biak piak na ahi chi tu ni na hiya athakina phok leng u thwai ka sama ma ahi wai ziakin biaka ompa de dana na biak kha kele zo abelo to kibang nahi alim ching mai to kibang hiding ihi wajakin to pa hon phule ade tu lung tang teng ihi thena ihana teng to ama biak ding wai ding tu apoi mo pen nahi wai ding ai lung sim teng ihana teng to i biak thena dinga a injin isung lama a hon son tu ding kha siang thona sep na sunga aum kele zo tunin AW Tozer ina again bangina mi biak na anuam sa thelo le lung lut zo lo aum le zo van gama pai ding in akiredi nai ke chi na hi achi waya nuam takle lung lut taka pathian ni biaka I phata igal do na te tunga iwal zo thena ding in na sunga ka sunga
ahon son tu a injin bupi kha siang thona sep a om masak angai a hi wai zekin biang na kichi eging tu te adinga vanzat poimo ma lai siang thoi mu banga gal zo na vanzat yai zang siam ding le yai zang man phading in ging tu te to ne inu naw te krisa ka sangam te yai thu zate teng teng ka hon nge na hi wai zang ding ina kisachia leng ka chi hi ka zo na ding ina biang na makai tu te hong ding hen la yaya zone piper in again thukun thak biang na thil teng a ki khek zo vekta biang na mun a ki kheka a hun le dan te mimal lung tang sunga a hi bana pathian ni biang na kia hiloin hun teng biang na a hi zota hi John Piper pastor le author theologian min thang mama aman an again hi a hi aman an again hi hi thukun thakuna I biak dana ki khekta I biak namuna ki khekta thilat te to hinoloin nalung tang teng teng to pathian na biak ding nalung sim teng teng to pathian na phat ding wai tu to pa hon ngia ta hi wai zekin biang na biakin sunga ne ai kele mi te hi banga wa hi zwal lel hiloin mi mal chiatina mani pan namun chiata gideon le ase pai te bangina ina imi malom namun chiata ipang dinga pathian bekhomin pathian phatkhom lehang gal dona vual zona ea hidinga hi to pathili thena to chi tunita ka ikichial nomna le igen no phi ahi to pan gal zona hon pethe hi manin galvan hoi pen ging tunang le ke ya dinga galvan man pha pen hiai biak piak na nak pitaka uang bola pathian belung kim dingin athui gen te to azate teng teng to pan itan cheta hon vol zol sakta hen ka hon dampa hon pi ding nai gi ge a ang sunga hon sel ding to pan hon sel ding a hi gal do na amuna lau wai namuna leng to pan num bit ding a hi a ang sunga gela to pathian phanna inei khom di pathian iphat khom dinga ka hon dam pa hon pi ding nai gi ge ang sunga hon pom ding a hi chi la to wai yun zo ke zo na hong hi ding a hi hon dam pa hon pi ding ka hon dam pa hon pi ding nai gi ge to song ye ge hon tu ka bin thi song tin ke ka pi wi pi vo pi pan ke hon sel di ge pi hon ke hon su pi ang sunga hon pom di sunga hon pom ang ding sunga
nu i mam boy na to pa phana la hon sadinga to zo changina ila biak na i chunjom lai di hi tui ta ka kon la sak ding a hi le alamin amen chi a hi a yaila a hi le dina i thu genin hon gen ma bangina ema i hi na bang banga pathian ma ya ki pumpiang na ikilat khyang na la hi le ka chia pathian min thupin ding ina kon sa ding xin yêu ban in a loài nào băng hông nè tàu ba ôn xin mang vang nắng yêu liên tê lên mua khúc sông hà na tô nằm mê hơn mua sao kỳ lại lung buông sam vang rào đi lao kha mu băng nề nghề lâu băng hồng viên liên ngõ ba xoan đình đây lâu kỳ lạ ô lâm đông thu lâu non vua gió na hin na đâm na non piang phang thu bina con pia to ba hôn ngai veng dam na le hana hôn pia lal na thun nei na teng teng nang tang ngi amen buak sing bang le ling ngai tam ka sial na lung gel hui va bang le zang lai kun pan ka tam ka lo zai la no ka zeling hon ne mi pa o ke mi bang thum na chik le dai ba theng thei di yang a o hai bang na ngang den ning e mo pa o swan ding dei lo ke la o am dang thu lo non vo so na hin na dam na non piang phang thu bina con pia to ba hôn ngai veng dam na le hana hôn pia lal na thun nei na teng teng nang tang nge amen bang bang lung ngai hung lên ki gen pa o nang nga lo muan di ngom lo sim le tung a o ka lung sim nang nga kho sak o pa pi tu be lang mang thang ke ba za so lung gel hui bang mau veng su mang lung tu nem tu ding e ka tong hong sang o to pa swan ding dei lo ke la o lam dang thu lo non vo zo na hin na
leng nang tangi Amen Tupan pinatang tahin ole tuna ithute za ilate ngai khia athupina tandingom teng teng to pai pia hi tuina ila biang na te sun jom to lai dinga I ki tha tho takile ki hom takina yom lai dinga I gam yena I gam I khotang mo nai kile khel na to adima lungmon na dingi mi mom lo wa ilaina ei ging tu tia ding na itai na ding to pa Jesus Christ nei hi mai na to pa min ka phatahi ila biang nai su jom na ding ina biang na la som li na mo na to ki dim leitung nun tak na ke lungmon na kim thelo hi chi lai na to pa biang na isun jom lai di mo na to ki dim ka kha ki pa kaum na tan pa phat na la sain bian na la sa khat som ni lengana Siam na
apan lahon nge ai na siam na man be pa honi na igen sim thelo ding ai na be ngi lo honi na atom ngi lo ding thulam dang igen sim thelo ding to Jesus Christ Calvary honi na sim tu ai thei komina thulam dang ka gen sim thelo biang na la sa khat som thum na isa zong lai ding
bula hong kun he ane walian mi teng teng hi amin hanala sa he Calvaria Calvaria amaw dia thuak dak sia Calvaria Calvaria amaw dia thuak dak sia mi hina idam na ding ai kele I khota ina igam sung ai kele I khovel adam na ding ina thil tuam tuam izonga hi hangina to palo dam na ding omlo a hi dan yung sima I the isai male tuin ta kina thei thak dina kon nge na hi tuin ta kina ila biang na tom na ding ai kele biak khom na tom na ding ina to pa kinga thum ko mina to pa thangwan me kwang nghe ni na to pa kya nga thum ko mina hei la sa khom le ichi a hi pathia ngai la zani som khal le nga na thangwan me kwang hong lengin chi lai na to pa I phat de katungwa ka sa Pentecost ni ba hangin hon sem no ni van me kwang hong tungin kon ngayo he van me kwang tungin kon ngayo he Tiyan mango nakahon solin hang na tupi hong Kobeang yagan hon tuang so hi van me kwang hong lengi van me kwang tupi hong tungin kon ngayo he van me kwang tupi hong tungin kon ngayo he vi te hong mi van me kwang phai chi lung sung hong tang van me kwang hong tungin kon ngayo he van me kwang tungin hong tungin kon ngayo tin ta ka I biak khom na hei za yun saka milen na thupi na tan dingom teng teng to pa I pia I khel awalwa to pa dilo danom khak le to pa ngai dam nai nge na hi bana jing chang ni tak pathian thu ta kon gen sak ding reverend V khamvu mi ding a hi pathian mai kun di to pa kon ngen ma bauna tuin tak ka hi ding bang tak teu to pa hi hinina nang ma biak ding dana to pa ki sak khol teu to pa nang ma beina ka hun teu ka sangwa nang ma delo dan walwa kai kha kum le to pa nang ma ngai dam na kon ngen wa hi ko nang ma de dana kai kha kum te to pa ko mi mal thupi na helo na nang mana thupi na teng teng tang le chin chin kon thu ma hi to pa he pitakina khapai chau na leing honom pe lan nang mana khai ding bang tak te hui ha kahin khawa nang ma mil sulanga
nang ma mil tan wak tu mi mal chi na khai thia diu na kala sakte huina ka thu gen te huina e thilbang kim nang mana hon wazol le chin ching kon thu mai tuin da ka nonom pi na te ki tung to na ki pa thu genin to pa Jesu Christ min kong thu mai